Maamak dagiti mangalap wenno dagiti fish cage owner. Gapo iti posible a fish kill nga itunda tinapudot a panawen. Iti barangay Gaang Curimaw, makita tinasurok 40 fish cage a nakapupukan ti bangus, malaga ken tilapia. Ni Manong Randy adaan ti upat a fish cages. Aminado a naiget ti panangbantay na kadagiti taraken nga ikan. Anak manuti kaslang sukat na deto ya. Mga 6x6 no ko ma'am. 6x6 manot makasya na nga fish. No ngamin ko ma'am, ti pinagkarkar kami mga 500 pieces lang amin no ma'am. No napintas ko malat nga naka-open dito sabangan mi ngamin no ma'am. Mabaling kami nagkarga ti 1,000 pieces ngamin no ma'am. So idi napaspasamak iti fish kill kasya dati may isang cage yo apo kagawad kasano kaado ti lugi yo kadeto. Depende ngamin no ma'am, no kami nag-fish kill ngamin no ano daddo maglalo no kurang ti oxygen dakadako ta nakasera ngamin na dito sa bangan mi no. Pan nakaipalawa ti sabangan, ti makita dagiti fish cage owners. A solusyon tapnon agayos tinanom ken saan nga agtalineed dagiti rugit a makadadael kadagiti ikan. Dapat ko ma'am tama may lawa dayjay sabangan ma'am nga mabakko. Tapno may ti panangan dagiti kami ma'am. Apay kadagiti sir kamusta ti panangan da? Madi unay makaapang ma'am ta nakapsok dayjay kuana. Ayos nga may dito sumri ma'am. Tapno napintas lahat ako matipan ng anda ma'am. Mangnamnamada ang mapatgan tikid daw da iti lokal a gobyerno. Tapnon masalwadan ti kang runaan a pagbiyagan da. Tere Sundayon, Balitang Solid North.